Tameidiau o Ymchwil Târ, ymchwil athro dan hyfforddiant gan y tîm y tîl Emma and Tom Talk Teaching. A croeso I Tameidiau o Ymchwil Târ. Sianne Dafydd dwi, a dwi'n uwch ddarlithydd ar cwrs Târ Cynradd yma ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. A dwi'n ffodus iawn heddiw bod un o'r myfyrwyr sydd newydd gwblhau'r cwrs yma gyda fi, sef Bethan Price. Diolch Bethan. Diolch. Am ddod. A llongyfarchiadau ar lwyddo ar y cwrs ac edrych ymlaen i flwyddyn gyntaf fel athrawes. Diolch yn fawr. Ni yma heddiw I drafod yr ail aseiniad nes di, tra bod ti yma ar y cwrs, sef aseiniad ble oedd rhaid I chi wneud rhywfaint o waith ymchwil, golygu darllen dipyn o lenyddiaeth ac yn y blaen. Gwed wrtho ni, beth oedd dy bwnc di? Felly, penderfynes I archwilio achosion geirfa gyfyngedig o fewn plant cam cynnydd 3, a wedyn ffeindio ffordd o ddatblygu geirfa nhw yn syniadig ar yr ymchwil wynesu. Felly, ti'n meddwl, beth yw rôl geirfa yn y cwricwlwm I Gymru? Ydy e'n rhywbeth sydd yn bwysig? Ydy e'n rhywbeth amlwg iawn yn y cwricwlwm? Efo'r cwricwlwm newydd, mae'r Llywodraeth wedi dod allan â fframwaith llenyddiaeth, llythrenedd. Felly, o fewn y fframwaith newydd yma, mae llawer o bwyslais ar geirfa a sut I helpu plant I ddatblygu geirfa. Felly, mae mwy o bwyslais ar hwn. Da iawn. Felly, yn amlwg oedd y thema wedyn yn cyd-fynd gyda hynny. Felly, ti'n modd, o ddarllen y llenyddiaeth, beth sy'n cael ei ddweud am gaffael geirfa, sut mae plant yn dysgu geirfa? Yn bennaf, mae mwy o'r llenyddiaeth yn sôn am defnyddio gweithgareddau hwylus I hybu geirfa a newid ffordd o mae plant yn addysgu geirfa. Felly ymgysylltu plant yn fwy I cael gaffael ar geirfa newydd yw I gwneud gweithgareddau hwylus sydd yn llawn hwyl I helpu nhw. Ie. Felly Bethan, beth yw'r pethau sydd yn dylanwadu ar allu plant I gaffael geirfa, dysgu geirfa newydd. Beth yw'r ffactorau? Yn gyntaf, pethau megis statws economaidd cymdeithasol. Felly mae plant sydd yn dod o deuluoedd cyfoethog yn cael eu cyflwyno I 42 miliwn o eiriau o babanod. A wedyn mae plant sydd yn dod o gartrefi tlawd difreintiedig ddim ond yn cael eu gyflwyno I 13 miliwn o eirfa. Felly mae'r sail o eira yn eitha enfawr, mae'n eang iawn. A wedyn mae effaith y cyfnod clo wedi cael bach effaith ar blant. A wedyn y ffaith bod uniaethog a dwyieithog. Mae plant sydd yn dwyieithog angen dysgu dwy iaith yn lle mae plant uniaethog ddim ond angen dysgu un. Felly mae'n mwy anodd I blant dwyieithog dod yn gyfarwydd o geirfa achos mae dwy iaith iddyn nhw I ddysgu. Ie, yeah, oedd yn ddiddorol pan o'n I darllen dy waith di, o ti'n dweud bod y llenyddiaeth yn awgrymu hyn, bod plant dwyieithog o dan anfantes, ond oedd ti fel ti'n herio hynny, oedd ti ddim fel mae ti'n derbyn hynny? Ie, yeah. Wel, dwi'n credu bod yn anheg I feddwl am dwyieithog uniaethog. Des I o deulu, wel, dwi'n dwyieithog fy hunain, a fi'n teimlo fel fod fi'n oce a fod yn geirfa fi. Ond fi'n credu bod pethau megis datws economaidd a cyfnod clo pethau yn fwy heriol I blant rhag uniaethog dwyieithog. Ie. Yeah. Ac yn ddiddorol hefyd y cyfnod clo yma, ble y'n ni'n gweld bod rhai plant wedi colli neu ddim wedi gallu manteisio ar ddatblygu geirfa, tra bod plant eraill wedi datblygu geirfa. Oedd hwnna'n ddiddorol hefyd? Mi oedd hwnna'n ddiddorol, ffeindio si hwnna'n ddiddorol, achos I fi, meddwl am y cyfnod clo, ni'n meddwl o bydd plant tu ôl I bawb arall, ond wrth ddallan hwnna, ni fel, o, falle bod nhw wedi datblygu geirfa nhw, achos mae nhw adre efo rhieni nhw, mae rhieni'n gallu cael mwy o mewnbwn I beth maen nhw'n ddysgu a pethau fel yna, felly wrth ddallan ni fel, o, falle, ie. Yeah. Mae wedi helpu nhw. Ie, yeah. Felly yn ddiddorol bod ffactorau yma o ti wedi ystyried fel rhan o'r traethawd, beth oedd yn gyfrifol am gaffael geirfa a'i peidio. A wedyn, wrth gwrs, nes ti ddarllen llenyddiaeth hefyd ble oedd
awduron yn awgrymu gwahanol bethau. Yndo, felly, nes ti sôn bod angen iddyn nhw fod yn hwyl, bod nhw angen fwynhau y gweithgareddau. Wyt ti hefyd yn sôn am bethau fel drama, gwylio ffilmiau, pob math o bethau. Oedd yna rhai oedd yn cael ei awgrymu fel mwy llwyddiannus na pheth eraill? Yn bennaf oedd pethau fel gemau yn fwy llwyddiannus a pethau megis gwylio raglen teledu, felly i plant bach gwylio raglen teledu Cymraeg a wedyn mae plant yn fel pigo i fyny ar geiriau o fyna, so felly pethau megis gemau yn fwyaf llwyddiannus nag unrhyw beth arall. Felly, oedd y syniad yma o ddatblygu geirfa yn rhywbeth oedd yn bwysig yn yr ysgol ble oedd y ti ar leoliad? Oedd yn un o'r blaenoriaethau nhw? Ie, oedd yn rhan o gynllun datblygu ysgol nhw, lle o gynlyniad i'r cyfnod clor oedd nhw eisiau fel magu yr iaith Gymraeg eto, achos maen nhw wedi gweld bod wedi lleihau o fewn y cyfnod clor, felly jyst i hybu yr iaith eto a dod efo nhw. Felly oedd hwn yn cyd-fynd gyda tymod, amcan yr ysgol. Oedd e hefyd yn cyd-fynd i fod y athroniaeth bersonol di? Dim o freidrwydd. Fel athroniaeth bersonol i, o'n i'n credu fod gan bob plentyn yr hawl i addysgu. Ond wrth i mi wneud yr ymchwil, wnaeth e ysbrydoli fy athroniaeth i newid e tipyn bach i gwneud yn siŵr fy mod i'n fel cynnwys bob plentyn o fewn popeth fi'n gwneud a sicrhau bod cyfleoedd i plant sydd efallai yn llai wanaf o'i geirfa a sicrhau bod strategaethau yn eu lle i helpu nhw wedyn. Felly, nes di Ymyrraeth, esbonio chydig bach wrthyn ni, beth yn union nes di? A wy'n gwybod bod ti wedi dewis rhywbeth amlheinog, bod ti wedi gwneud sawl peth, ond esbonio chydig am be nes di gyda'r grŵp penodol? Nes i penderfynu gwneud dill aml defnydd sydd yn cyfuno elfennau hwyl, ond hefyd elfennau ymarferol, ymarferol. Felly megis nes i penderfynu gwneud gemau a wedyn hefyd fel trochi geirfa newydd i'r plant. Felly penderfynus wneud e yn ystod cylch darllen a dewisais 5 plentyn i wneud yr ymyrraeth ar sydd ag anghenion hollol wahanol. Roedd un o'r plant ag anghenion ad y eithaf wan iawn, a wedyn plant mat, so nes i cymysgedd o holl plant. A wedyn nes i'r ymyrraeth o fewn sesiwn cylch darllen, so 30 munud pob bore, a roedd 5 tasg gwahanol i'r plant wneud, oedd mwy'n fwyaf ohonyn nhw yn gemau. Roedd angen i'r plant cyflawni cyflwyniad llafar ar diwedd y thema nhw, felly wnes i seilio dewis geiriau i'r plant yn seiliadig ar thema nhw, felly rygbi, gymnastig, dawnsio, pethau megis fel yna, jyst i helpu nhw hefo'u cyflwyniad. Felly, ar ôl wneud yr ymyrraeth, oedd angen i ti gasglu rhyw fath o ddata wedyn yn amlwg er mwyn gallu mesur llwyddiant. Be nes di? Felly, mae nes i recordio'r sesiynau ar ffôn fi er mwyn sicrhau bod gen i data ac yn gallu mynd nôl i clywed beth oedd y plant yn gwneud. Wnes i ysgrifennu nodiadau tra wneud e. A wedyn casglu taflenni gwaith y plant fel bod wedi gallu edrych yn ôl arnyn nhw a jyst pethau bach fel hwnna oedd yn casglu fyny i gael yr holl data wedyn. A beth oedd y casgliadau di? Tmod? Beth oedd y canlyniadau? Be weles di? Beth oedd y data yn ei awgrymu wrth ti? Gan fod oedd cymysgedd eang o plant ad y plant mat, oedd yn anodd i ffeindio tasgau a oedd yn addas ar gyfer pob plentyn. Felly wrth symud ymlaen byddwn yn sicrhau bod tasgau gwahanol sydd yn addas i bawb. Roedd un tasg yn benodol oedd yn weithio'n dda, sef gemau snap a gemau parau, oedd y plant yn mwynhau hynna, ond roedd un gêm sef roliwch gair, nid oedd y plant yn gallu cael gafael arno fe, doedd nhw ddim yn deall y tasg yn dda iawn. Falle bai fi oedd hwnna paid esbonio fe yn dda iawn, ond rhywbeth fel hwnna fi'n meddwl oedd e'n fwy addas i oedran uchaf. Felly mae jyst yn fel meddwl pa fath o blant sydd ganddo chi a wedyn newid o fyna.
Ie, mae hynny'n ddiddorol yn diwedd, ond mae hynny'n rhan o'r dysgu yn diwedd, dysgu proffesiynol wyt ti wedi gwneud, cynnal yr Ymyrraeth yma, wedyn wyt ti wedi dysgu gymaint, a falle mae'r plant wedi gwneud hefyd. Beth fyddi di mynd gyda ti nawr o'r dyfodol? Beth wyt ti wedi dysgu o wneud hyn, o wneud Ymyrraeth flin? Byddi di'n cynnal Ymyrraethau flin, ti'n meddwl, yn ystod y flwyddyn ang? Byddwn. Oherwydd bod geirfa yn bwysig o fewn y cwricwlwm newydd, byddwn sicrhau fel efallai wneud sesiynau bore o geirfa newydd i drochi plant i geirfa newydd a pethau fel yna. A sicrhau bod gemau addysg ar gyfer yr oedran byddaf yn ddysgu i sicrhau fod nhw'n gallu datblygu geirfa newydd yn dyddiol yn lle cyflwyno geirfa newydd a dyn nhw ddim yn defnyddio nhw eto. So efallai geiriau sydd yn aml ddefnydd a pethau fel yna, sicrhau bod nhw'n cael yna. A mi nes i sylwi hefyd Bethan, yn y traethawd, ti wedi sôn am ba mor bwysig oedd i gynnal Ymyrraethau yn gynnar ac yn enwedig o safbwynt o beth mor bwysig y hyn, sef cyflwyno geirfa, bod angen i'r Ymyrraethau na fod yn gynnar. A ydy hi felly pyn bach yn rhy hwyr yn cyfnod allweddol tri? Ydy hwn yn rhywbeth mae angen sicrhau bod y strategaethau yma ni lle gyda plant iau? Dyw beth yn rhy hwyr, ond fi'n credu efo geirfa pethau, dyma'r peth cyntaf maen nhw'n cael eu cyflwyno i mewn ysgol Gymraeg. Felly sicrhau bod hynna yn datblygu yn gyntaf cyn unrhyw beth arall, fi'n meddwl bod e'n bwysig iawn i wneud hwnna. Hyfryd, wel diolch fawr iawn i ti a pob lwc blwyddyn nesaf a pob lwc yn benodol ar hyrwyddo geirfa y plant bach yma yn dy ddosbarth. Diolch yn fawr Bethan. Diolch.